Bayap song tine ang norok no khorokcha bukhuk ni love story no sawai khnarnai hake norok khnawi tongdi puilani simi paithak jora o bukhuk ano share khlai sai khnarika bini love story no bini kami kha khwayo himdike jeng khnawi nalesinai bini kothomano o bukhuk khorokcha chala bai hamjak laikya bo bini hamjak ma chalano hampu hinai ringo tai bini hamjak ma chalabo o bukhuk no hampu hinai ringo borok khoroknoi asakeno chajaglayo asakeno hamjaglayo salchaphano borok kok salaya tai sms khlaya wei tonggi simanlaya o bukhukbo bini hamjakma chala no asake bwkharwi paikha borok sapung hopung kokrok salayo waisho shuke borok hopung aye kokrok salayo haikeno borok khoroknoi ni bising kubui hamjakmung engoi tongo asake hamjaglaimani ulo borok janija bumawphanobo salainani kok onglaikha borok khoroknoini bumawphabo borokni hamjakmano go suinakha afurkhe o bukhuk taibo khushi wngkha phiaba jelani bumawbupha go suina harphano borok o bukhukno waisaphano nugyakho salja bini hamjakma jelani buma o bukhukni photo eba mangpili nainani bagui sankha phiaba o bukhukni photo no nukmani ulo jelani buma o bukhukno chajagliya hake jelani buma bwsla nobo o bukhuk bai hakchal wngdi hinai dagi kha tamni hinba o bukhukni hamjakma jela wngkha saichung songdari aboni bagui bumawpha bono bwri naithokte gwnang bwri bai kainani musungjago phia o bukhuk hinkhe bigra tei asuk stylish bwri bo wngui manjaya aboni bagui o bukhuk bai khe jelani bumawpha kainani musungjagliya tai bwslano o bukhuk bai hakchal wngmani bagui dagi kha afurni simi o bukhukno bini hamjakma jela agini haikhe care rok bo khlailiya agini haikhe jora rok bo riliya call rok sms rok bo khlailiya haipano o bukhukke asukhe kubui hamjakmani bagui bini hamjakma jelano koi sawo jora sano request khlaio abo hai wngui tongo hake yang o bukhukni mayano nugui bini hamjakma jela terek hamjakma phaising bwkha kifili phaio haino hai o bukhukno agini haike hamjaknani chengo abono saimanei jelani buma haino hai chajagya wngphiro bo bwslano thopjaphano o bukhuk bai kainani tiyar kwrei bo bwsla bai o bukhukno swkaknani simino wansugui tongkha ulokhe jelani buma bwslano saka nung o bwri bai kaijagui nini langmao khushi wngui mangla o bwrini kami bo lama chaya tai o bwri bo kwrui bigra nukhum nung bono tai kolta khlaisidi kok bo tasasidi bonono kok sawui muani riwui phanui tongo nung bini muani wo tai ta klaisidi hinai hake bumani omo hai kok rokno khnaui obusla afurnjimo o bukhukno care rok khlaya wngui thangpikha tai bo o bukhukno kisaphono jora rok riliya aboni bagui haino hai o bukhuk dukhu nangjak phikha bo asakhe kaham khlainani bagui chaitogo phiaba bini hamjakma jela bobai kokse sanani nailiya jora sirinani nailiya afurke o bukhuk belaikheno wana jakha tai dukhubo wngjakha bini hamjakma jela tangui abo hai khlai saimanani bagui saljake o bukhuk bini jelani khoroksa bayap bai kok chaplaikha borok call conference khlaiye bini hamjakma jelano call khlailaikha o bukhukke abini hamjakma jelani bayapni bwrui hai wngui phone laino khlaiye siring khlai tongkha tamningke bo bini hamjakma jelani kokno srai ke saimanani musungjago afurke bini hamjakma jelano bini bayap sengkha o bukhuk bai kokrok da salaikho hamjaklai da tongkho hinai hake bini hamjakma jela hai hinai sao je bini mani kokbaino bo o bukhukno kaknani nangkha haikaba break up khlaiye rikha hinai o kokno khnaui o bukhuk bini mokolni muktuino nargui manliya bo asake dukhu nangjakha bumani kok khnaui bwrui naithokte gwnang bwrui manna musungma baise o bukhukni hamjakmano khibuiro bini hamjakma jela bo kok saimane belaikheno dukhu wngjakha da kokborok disclosure youtube channel no teinai ang Andrew Debborma bayap song hamjakna swkangse wansukdi hamjagui pai wansugui tamo khlainai aboni bagui no
nung kebono hamjakna sikang puila wansukdi nung bono thuyasak hamjagui damano lama kwcharo yakarui keboni bwkhano swaina bagui keboni langmano hamjakmung bai ta thungdi hake bayapsung o bukhukni kothomano khnawi ani mokolni mukti klaikha norokle bahai wngjakha norok bo comment khlai sanani tapokdi tai o video no sajak khangke norokni bayaprokni thanio bo share khlai rudi tai jayani channel katal phainero norok subscribe khlaina di ang norokni bagui biskango tebo omahai kothoma video tei motivation video tubunani saitongnai hake norok jotono kaham korungno tongdi hambai।